ada beringin kimeng ya programan seperti ini ya ini juga sancang ya sancang ini sudah bagus sancang bogel tingginya ya enggak ada satu jengkal ini sabun saya ya. ini ada beringin ya beringin sabun saya untuk sancang ini sudah mendekati jadi udah bagus ya nah, ini juga sinema ya nah, ada lagi ya nah, ini kebanyakan di sini kecil-kecil saudara saya sancang lagi ini banyak sancangnya saudara saya sancang-sancang pokel banyak sekali di sini Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sobat salam satu hobi. Oke, selamat sore ya. Untuk video kali ini, jadi saya mau mereview uh, koleksi bonsai milik salah satu kolektor bonsai ya. Jadi ini programan-programan uh, ya, yang mungkin nanti bisa jadi inspirasi buat sobat bonsai. Oke, okay, kira-kira uh, untuk bentuknya seperti apa? Coba kita deketi, sahabat saya. Ya. Seperti ini, sahabat saya, ya. dimulai dari sini. Ini ada keringin kimang, ya. Programan seperti ini, ya. Ini uh, masih proses pembesaran. Uh, cabang batang ya cabang sama batang ya batang utama ya terusan ya ini cabang cabang masih proses pembesaran kalau untuk uh, batangnya sih uh, cukup bagus ya oke, oke kita coba untuk cek yang lain ini juga sancang ya sancang ini sudah bagus Uh, tinggal tahapan lanjutan saja ya lo. ini benar-benar pogel ini sahabat saya bagus ini. oke okay. benar-benar bagus. kita coba cek yang lain. nah ini sahabat saya ya. sancang pogel tingginya ya enggak ada satu jengkal ini sahabat saya. Ya untuk karakternya istimewa ya benar-benar istimewa untuk karakter batang seperti uh, pohon besar ya kekar oh. kali keren ini sobat saya istimewa untuk uh, bahan Bye. yang satu ini ya oke okay. cocok misalkan saya kalau kita jadikan uh, super. Ini sudah super nih, saya. Bahan say. seperti ini ya. Uh, istimewa. Tapi untuk harganya juga super kalau seperti ini, saya, say. untuk harga ya. Oke. Kita cek lagi ya. Ini nah, cukup simpel sederhana ya. Nah. Simpel sederhana. Oke. Ini ada brining ya. Brenning saya. kita coba cek untuk sancang-sancang yang sudah uh, mendekati jadi ya untuk sancang ini sudah mendekati jadi sudah bagus ya uh. tinggal merapatkan uh, cabang ranting-ranting saja ya oke okay. ini juga ya cukup istimewa ya nanti ini tinggal tahapan lanjutan press akar ya. ini bahan-bahan semua saya ya Loh. masih sangat banyak di sini kita coba untuk uh, review yang bogel-bogel yang batang-batang pendek saja ya nah, ini bagus ya udah bagus ini sobon saya tinggal pembesaran saja ya pembesaran loh wow. istimewa yang satu ini ini ada lagi ya nah, ini kebanyakan di sini kecil-kecil sobon saya nah, bahan, bahan seperti ini kedepannya pasti eh, prospek ban ya. bahan, -bahan prospek yang istimewa kedepannya bisa jadi bertarung nah. oh. untuk saat bonsai gak perlu bikin besar kecil pun juga bisa uh, ikut dalam partisipasi uh, sebuah kontes bonsai ya hmm. tinggal pembesaran penyuburan kita syukur kebesaran mungkin bisa melakukan tahapan perkatingan ya mungkin sedikit sentuhan kawat lah ya. Ya. ini juga kalau seperti ini kurang bagus ya kalau saya jadi kedepannya pasti di sini dipres akar semua press akar ya kalau sudah dipres untuk akarnya dia tampilannya lebih eh, menarik ya lebih kecil lah untuk kita menyesuaikan untuk kedepannya potnya ya, yang jelas seperti itu. Ini ya. Ya. sancang lagi. Ini banyak sancang ya, saya. Sancang-sancang pokel banyak sekali di sini. Hmm. Oke, okay, dan yang ini sudah mendekati istilahnya hampir jadi ya. Tapi ya juga masih perlu tahapan untuk merindungkan cabang-cabang ya. Nah ini sebetulnya uh, kurang begitu terawat ini ya. Nah ini sampai nggak tahu ada ranting-ranting yang uh, turun ya. Nggak tahu kena apa ya. Nah mungkin kurangnya pengontrolan ya. Ini sudah enak sudah bagus. Saya bisa perhatikan ya. Nah. Ini sudah balance lah ya. Untuk cabang-cabangnya sudah balance Jadi tinggal uh, kedepannya merapikannya saja. Sama ini, uh, jadi kurang begitu kurang rapi, ya. Kurang uh, masih belum dirapikan lah ya. Nanti kalau sudah dirapikan, nanti kedepannya saya review kira-kira uh, bentuknya seperti apa yang ukurannya agak tinggi ya. untuk yang tadi itu pendek-pendek ini agak tinggi ini ya sekitar mungkin sekitar eh, 30 ya 30 lah ya masih ini masuk kategori the mic kalau yang ini ya sekitar 25 ya nah, masih masuk kategori pohon the mic. oke sebelah sana kayaknya ada yang bagus kita coba cek ya ini ada murbei, murbei super. Ya, Kalau ini murbeinya besar saya. So wow, istimewa ya, untuk murbei ini. Hmm. Ada keringannya, lagi berbuah. Ya, cukup istimewa. Oke, ini, ini dan lihat untuk yang ya, tadi saya lihat bagus nah ini sudah bagus nena tinggal e, merapikan saja ini. untuk cabang-cabangnya juga sudah agak besar tinggal proses merapikannya saja gimana saya? cukup bagus ada yang tertarik ya kalau memang ada yang tertarik komen-komen saja nanti kita coba tanyakan kira-kira dijual atau enggak ya Oke, okay, bonsai saya seperti itu tadi beberapa bonsai yang saya review dengan ukuran yang pendek ya, pendek, bogel ya. Kebanyakan tadi bogel soal bonsai ya. Jadi mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi untuk sobat bonsai yang suka dengan bahan-bahan atau bonsai-bonsai ukuran mami. Oke okay, sama saya mungkin untuk video kali ini kurang lebih uh, seperti itu tadi. Mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bermanfaat, bisa menginspirasi khususnya buat sahabat bonsai yang suka program-program sebuah bonsai. Oke okay, sama saya terima kasih untuk sahabat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe nya agar sahabat bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke okay, terima kasih. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat terus berkarya dan salam bonsai mania.